69. Oh! Izulu libalisa uzuko lukaThixo, sayisibhakabhaka sixela umsebenzi wezandla zakhe. Imini impophozela imini intetho, usuku kuxelela usuku kwazi. Akukho ntetho, akukho mazwi apho singavakaliyo isandi sawo. Intambo yawo yokulinganisa iphume yaya ehlabathini konke. Kwabaseziphelweni zelimiweyo ukukhuluma kwawo. Ilanga ulimisela intente kuwo, lona linjengomyeni ke ephuma egumbini lakhe. Linemihlali njengegorha ukugidima ngomendo walo. Kusesiphelweni sezulu ukuphuma kwalo, ukujikeleza kwalo kuseziphelweni zalo. Akukho nto inokusithela ebususwini balo. Umyalelo kaYehova ugqibelele ubuyisa umphefumlo. Isingqino sikaYehova sinyanisekile, sinika isiyatha bulumko. Isimiselo zikaYehova zithe tye, futhi zivuyisa iintliziyo. Umthetho kaYehova unyulu, ukhanyisela amehlo. UYehova kucocekile kumi ngonaphakade. Izigwebo zikaYehova ziyinyaniso, zibubulungisa kwaphela. Zinokunqweneleka kunegolide zona nakunengcengileyo eninzi. Zimnandi kunobusi, kunencindi yobusi, zikwamkhanyisela umkhondo wakho. Ekuzigcineni mkhulu umvuzo, ekulahleka ngabani na okuqondayo. Ndenze msulwa okusithileyo, kwanasekufuthumaleni uqande umkhonzi wakho. Makungandilawuli, ukuze ndazi ukuba ngogqibeleleyo, ndibe msulwa ekuxhexeni okukhulu. Makakholeka amazwi omlomo wam nezingcamango zentliziyo yam phambi kwakho, Yehova, liwa lam, umkhululi wam. Sicela umongameli asikhanyisele eli khandlela. Nkosi uYesu Kristu. Ovukileyo kule ntsasa. Yintsasa evukileyo yePasika. Sikhanyisa khandlela njengophawu loloyiso. Ubumnyama nasekufeni. Phuma langa lomphefumlo. Thixo Uyise, uThixo uNyana, noThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Sihlanganise kamazwi imimoya neentliziyo zethu ngokuvuma kunye kwamaxhoba esiXhosa 264. Isabatha namhla Nkosi imini yakho, bayavunya abantu bakho ngale mini yakho. Waphuma engcwabeni namhla Nkosi engcwabeni lakho, wakufisa ukufa namhla ngokuvuka kwakho. Uvukile wena ntloko yabo bakholwayo, sakuvuka nathi ngoko thina sikholwayo. Maliviwe izwi lakho ngabaninzi namhla, abavusekuseni babe nawe namhla. Sibulela wena Nkosi kule ndlu yakho, sinezinto zonke thina ngokuvuka kwakho. Isabatha Nezolo mini yecawe iphepha lesi-4. Ivana amazwi akhuthazayo athethwayo ngumprofeti uDaniyeli. UyiNkosi uThixo wethu vele nezixolelo. Nakwakhe thina singavukele ngakuyo singaliphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, ukuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi. Xa sitshoyo ukuthi asinabo siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho. Xa sikweli sivumayo izono zethu, inyanisekileyo ilungile kanjalo, uzasixolela izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Matthew 1:3. Amahle athandekayo, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo uba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingakanani sisifihle ebusweni boThixo namandla onke, Bawo wethu wasezulwini, ngoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo bubele bakhe netapu lakhe elingenampaliso. Ngako ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, banindixelele ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo sesihlalweni sasezulwini nisithi emva kwam. Thandaze lilandele ibandla kwam. Bawo namandla onke, unofefe, isipho sisini, lahlekana neendlela zam njengegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkanuko zeenhliziyo zethu. Sonile kwakwimithetho yakho engcwele. Siyekile zonto singesizenzile, asazenza, senze zonto esingesingazenzi. Akukho nokuphila, kodwa wena Nkosi wenze ngethaba abaphosisi abantliziywe zilusizi, banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo, sindisa abo baguqukayo njengokuthembiswa kwakho okushunyayelweyo ebhayibhilini nguKrestu Yesu iNkosi yethu. Uze uthi Bawo onobufefe luphezu konke, usiphe ngenxa yakhe okokuba sithi emveni kwabalokuje iqale iqala ebhekesekileyo nelungileyo nebuncane, kuze kudunyiswe igama lakho. Sithi ngabo ububele bakho obukhulu sisindiswe ezihlanjeni zezizono esizenzileyo ngenxa yobuthathaka bethu. Uzenze ukuba wasezulwini ngenxa yakho Yesu Kristu, iNkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Bawo wethu osezulwini. Thixo mawukhawuleze ukusisindisa. Thixo mawukhawuleze ukusisindisa. The Universal Church of Christ celebrates the risen Christ. Indumiso yomhla, Indumiso 22, sichaza ukuthi iTestamente namarhamente azifundele akhuthalele ukufunda le Ndumiso 22. Dumisani uYehova. Unyana. Sibanike isifundo sethu. Sibanike isifundo sethu sokuqala. KwiTestamente Endala, incwadi yomprofeti Jeremiah, chapter 31, verse 1 to 6. Jeremiah chapter 31. We commence reading from verse 1 and up to verse 6. Sicele ke lo waceliweyo aze kusifundela.